Sanibonani bafundi, siyanamukela kule ngosi yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Njengenjwayelo-ke bafundi, siqala kuleli shadi lethu eliwujikelele. Siqala ngonkamisa-ke sithi a, e, i, o, u. Bese siza-ke kwi-alphabet le ehlanganise ongwaqa kanye nonkamisa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ihamba kanjalo-ke i-alphabet yethu bese kuba yizinhlamvu-ke lapho uma sesihlanganise khona o imisindo le kanye nonkamisa. B, ba, be, bi, bo, bu, c, ca, ce, ci, co, cu, d, da, de, di, do, du, f, fa, fe, fi, fo, fu, g, ga, ge, gi, go, gu, h, ha, he, hi, ho, hu, j, ja, je, ji, jo, ju, k, ka, ke, ki, ko, ku, l, la, le, li, lo, lu, m, ma, me, mi, mo, mu, n, na, ne, ni, no, nu, p, pa, pe, pi, po, pu, q, qa, qe, qi, qo, qu, r, ra, re, ri, ro, ru, s, sa, se, si, so, su, t, ta, te, ti, to, tu, v, va, ve, vi, vo, vu, w, wa, we, wi, wo, wu, x, xa, xe, xi, xo, xu, y, ya, ye, yi, yo, yu, z, za, ze, zi, zo, zu. Lihamba kanjalo-ke ishadi lethu le-alphabet. Kubalulekile-ke bafundi ukuthi sikhumbule leli shadi le lonkamisa bethu abaxutshiwe kanye nemisindo le ewongwaqa esiyisebenzisayo ukuthi sithathe sihlanganise sikhande amagama. Sibe ku-b, sibe ku-a, sibe ku-l, sibe ku-a, sithi bala, sibe ku-i, sibe ku-L, sibe ku-O, sibe ku-L, sibe ku-E, sithi iloli. Isifundo sethu-ke sanamhlanje sizothi iloli. Emagameni-ke lana anol siqala ngalo ilanga leli sithi ilanga. Siyalazi-ke ilanga liphuma ekuseni lize lishone ntambama, liyasikhanyisela, liyasifudumeza futhi ilanga. Bese kuba iloli leli elisesifundweni sethu sanamhlanje. Iloli-ke siyaye sithwale ngalo inhlabathi mhlawumbe, amatshe, iy'tini noma izimpahla, iloli. Bese kuba khona elinye igama futhi elinomsindo u-l. Uma sithi bala, bala, nazi-ke izibali zethu. Sibale-ke sithi kunye, kubili, kuthathu, kune, kuhlanu, kuyisithupha, kuyisikhombisa, kuyisishiyagalombili, kuyisishiyagalolunye, kuyishumi. Izibali-ke lezi esizisebenzisayo uma sibala. Uma-ke sisho igama elithi bala, siyawusebenzisa umsindo othi L. Bese kuba khona nansi-ke imali. Imali siyayazi-ke siyayisebenzisa kakhulu, sithenga ngayo. Imali-ke lena bafundi. Asiye-ke eshadini lethu-ke manje siyofunda-ke amagama bese sifaka lapha ezikhaleni lokho okushodayo umsindo L uma siwufaka la sithi L nalapha siphinde sifake futhi umsindo L bese sithi iloli. Iloli, nanti-ke iloli. Bese egameni elithi elilandelayo futhi sibhale umsindo L, nalapha futhi sifake umsindo L, bese sithi ilala, ilala. Nalapha kwelilandelayo igama sibhale umsindo L, Nalapha sibhale umsindo L. Bese siyafunda ke sithi balele. Balele. Siye kwelilandelayo igama sibhale futhi umsindo L kulesi sikhala sithi umalume. Umalume. Bese siya kwelilandelayo futhi igama sibhala umsindo L kulesi sikhala sithi imali. Imali. Bese kuba yimisho-ke bafundi elapha ngenzansi okufanele siyifunde ephethe umsindo L kakhulu. Iloli limi ebaleni. Bonani iloli limi. Ilala limilile. Limile ebaleni. Lalela abalimi. Umulimi ulima ebaleni. Bulala ibululu lelo. Umalume ulimele. Imisho yethu-ke le equkethe-ke umsindo L kakhulu. Ungazibhalela-ke nawe uzifundele eminye imisho namanye amagama futhi anomsindo L akhona maningi. Lawa nje yizibonelo esizenzayo ukuze sifunde. Size kulolu hluke lwamagama amafishane aqala ngonkamisa bese kugcina izinhlamvu. Ali, ale, ule, Uli, Eli, Ila, Olo, Ele, Ulu, Ulo, Ile, Alu, Ulo, Oli, Olu, Ola, Ula, Uli, Elo, Ili, Alo. Size kulolu hlu lwesibili olunamagama athe ukuba made kancane, lawa akhiwe ngezinhlamvu ezimbili. Lili, lela, lelu, lala, lalo, lale, lalu, lulu, lelo, lilu, lolo, lele, lulo, lilo, loli, lile, luli, leli, lolu, lola, loba, lumi, nala, bale. Bese siza kulolu uhlu lwamagama aqala ngonkamisa bese kuba izinhlamvu ezimbili kwesinye isikhathi ezintathu. Ilala, ulelu, ulili, ulela, iloli, alele, ulili, ilole, olali, lalela, ilele, olele, ululo, olala, alele, elelu, elile, alalu, alole, nolimi, nelala, umalume, balibona, lobola, balimele. Bese siza kulolu hlu lwethu lokugcina-ke olunezinhlamvu lo, la, li, le, lu, a, i, o, e, u. Ningakhohlwa-ke bafundi ukufunda njalo niphindaphinde la magama nemisho, nizenzele nesibizelo, nicele nabadala nabafundi abanye asebefunde ngaphezulu kunani banibizele amagama, nibhale isibizelo njalo nje. Nivamise ukuthi nibhale isibizelo ukuze nikwazi ukuthi niy'fundele kahle ulimi lwesiZulu, niy'bhalele kahle futhi. Ningakhohlwa-ke futhi ukuthenga incwadi yethu lena esiyisebenzisayo kulezi y'fundo zethu. Siyayithola-ke le ncwadi kuSimphiwe enombolweni 082 590 9245, inombolo kaSimphiwe leyo. Siyayithola futhi kuNozipho enombolweni 083 317 1289. Siyacela ke futhi bafundi ukuthi ni-subscribe kule channel yethu ukuze nithole njalo iy'fundo zenu ngoLwesine. Kukhona ke futhi ney'fundo zokulalela nokukhuluma ezitholakalayo kule ngosi yethu. Siyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje.